aasta oli 1903, ehk siis täpselt 120 aastat tagasi, kui ameeriklastest vennad Wrightid sooritasid esimese pikaaja kontrollitud mootoriga lennu ja see lend kestis tervet 12 sekundit. Aga algus oli tehtud. Ja nüüd siis 120 aastat hiljem on meil tegelikult väga paljudel kodus isiklik lennumasin olemas. Ma pean silmas droone. Ja droonid on tulnud selleks, et jääda, aga ka nende lennutamisel kehtivad teatud reeglid. Ja tänase liikle saates uurimegi, kuidas neid teha seaduse kuulekalt ja kuidas lennutada droone ka ohutult. Droonid on muutunud viimastel aastatel nii populaarseks, et isegi need inimesed, kes pole kordagi oma elus drooni lennutanud, nagu näiteks mina, on kindlasti drooni oma silmaga näinud. Tihti sumisevad need ju mõne suvise suurürituse kohal. Aga see on siis nii lihtne, et mine poodi, osta drooni ja lased lendu või tuleb midagi veel teha? Me uurime asja. Mis lennumasin liigitub drooni alla? Droonide puhul me räägime ametlikus keeles mehitamata õhusõidukitest. Ehk siis mehitamata siis tähendab seda, et sellel ei ole pilooti peal. Piloot on kaugel ja me räägime kaugpilootidest. Kas droonide lennutamiseks on ka mingisuguseid lube vaja? Lube, mida vaja, on erinevad liiki. Üks on, me räägime kaugpiloodi pädevusest. See on, meil on erinevad klassid, meil on A1, A2 ja A3, mis eristuvad omavahel riskiklassi poolest. Eksameid saab teha A1, A3 korraga ja A2 eraldi. A1, A3 on netis tegemiseks, meil on võimalik oma kodus ära teha, aga A2 tuleb teha meil esinduses ja seal on siis järelevalvekeksam. Ehk siis A1, A2, A3 on meil klassid, A1 ja A3 puhul on ühine eksam, sellepärast, et need lennud toimuvad kas võimalikult väikestrooniga või siis piisavalt kaugel inimestest, mis siis tagaks suurema ohutuse. A2 on siis vähe raskemate droonidega võimalik lennata ja tegelikult võimalik natuke lähemal inimest lennata. Sest A2 lendavate droonide puhul on võimalik kasutada low speed mode'i, mis siis on nõu... See on aegla lend siis, jah? Just, et see tagab selle, et ei tee väga ootamatult liigutusi drooni. Kus ja kuidas neid lube saab teha? Pädevuste taotluste esitamine toimub LOIS-is, ehk siis lois.transpordiamet.ee. Seal saab esitada taotluseid pädevuse saamiseks. Seejärel on võimalik A1, A3 eksamit läbida netis. A2 on võimalik sooritada Transpordiameti teenindusbüroodes Tartus ja Tallinnas. Droonide ostmiseks ei pea üleliia pingutama. Neid leidub pea kõikjal. Iga vähegi endast lugupidav tehnikapood müüb mõnda drooni. Neti avarusest rääkimata. Milliseid droone Eestis üldjuhul müüakse ja peamiselt ka ostetakse? Täna on kõige populaarsemad droonid alla 250 grammi droonid, kuna neid on lihtne kasutada, nad on ohutud ja nendele kehtivad reeglid on igale inimesele kätte saadavad. Kui ohutud need kasutajal on? Droonid on täna väga ohutud. Droonid on saanud lõpuks valmis. 250 grammise kaaluga droonidel on tänaseks juba peal sensorid. Et kui need esimesed tulid, siis neil ei olnud, et valikus on ka, millel on sensorid. Ja võib öelda, et kui sa oled koolitatud, kui sa oled lugenud manuaali ja natuke kuulanud ka meie õpetussõnu, siis on drooni lennutamine ohutu. Mida teeb droon.ee veel, et tagada ohutus? Oleme panustanud Eestis mehitamata lennunduse liitu, ESTVAK, ja aitame seal kaasa siis Eesti droonilennutajatele, et oleks lihtsam seadusandlusega hakkama saada, nõustame ja ootame sinna uusi liikmeid. Samuti omalt poolt droone ees siis viime läbi koolitusi, anname iga drooniga kaasa vajalikud materjalid ja kõigil droonidel, ükskõik kas siis ostes meilt või kuskil kaubandusvõrgust, peab olema Transpordiameti selgitav kleebis peal, kus on QR-kood, et kuidas Eestis võib droone üldse lennutada. Kas te kontrollite ka ostjaid või siis droonide laenutajaid kuidagi? Panete nende nimed kirja, küsite, kas neil on lennutamise luba näiteks? Seadusandlus ei luba seda, et ostjaid me kontrollida ei saa. Kes meilt rendivad droonid, siis me küll küsime, kas on omandatud antud droonikategooria load. Ja teeme lepingu, et see vastutus siiski on drooni lennutajal. Ja me suuname inimesed Transpordiameti lehe peale ja et nad ennast viivad kurssi ja teevad vajalikud load. Alates käesoleva aasta 2. märtsist muutusid droonilennutamise reeglid Eestis lihtsamaks.
kadus tülikas kohustus mehitamata õhusõidukite lennutajate jaoks kooskõlastada oma lennud Transpordiametis. Küll aga peavad droonilennutajad järgima piiranguid teatud alades, mida võib näha uuest lennuliiklusteeninduse kodulehel asuvast kaardirakendusest. Mida kujutab endast uus kaardirakendus, kellele see võib-olla enne kõike mõeldud on ja kuidas see muudab droonide lennutamise lihtsamaks? Uus kaardirakendus on siis sisuliselt beebileht, kus on visualiseeritud erinevad lennupiirangud, ehk siis mehitatud lennundusele mõeldud lennupiirangualad, ehk siis piiranguohualad, siis näiteks purilennundusalad, õhuruumid ja samamoodi siis praegu droonilennutajatele olulised geograafilised alad, mis siis sisaldavad endas erineva sisuga piiranguid ja mida siis on võimalik sest kaardirakendusest üsna hõlpsalt näha. Põhimõtteliselt kaardirakendus saab vaadata niimoodi, et lähete www.ans.ee, seal paremas üleval nurgas on droonikaart ja siis avaneb kaardirakendus. Nüüd kui oleme jõudnud sellesse kaardirakendusse, siis me näeme ees Eesti kaarti. Eesti kaardi peal siis omakorda on näha riigipiirid, erinevad õhuruumide piirid ja siis ridamisi erineva värvitooniga alasid. Et nagu ma ütlesin, osa nendest aladest on mehitatud lennundusele, osad mehitamata lennundusele, aga arvestada tuleb sellega, et kõik need piirangud kehtivad ka mehitamata lennundusele. Ehk siis mehitatud lennunduse alad ei vabasta nagu droone mitte millestki. Et ka sellega tuleb arvestada, aga selle kaardirakenduse mõte on see, et me tooksime ja visualiseeriksime võimalikult lihtsas keeles igale drooni lennutajal, et mida ta tegema peab, kus ta võib, kus ta ei või lennata. Aga kui võtta pealinna piirkond, siis kui palju siin neil selliseid erinevaid piiranguid alasid on? No näiteks Männikul on 2-3 ala nii-öelda üksteise sees. Samamoodi hea näide on Mustamäe kopteriplats. Et Mustamäel käivad siis politsei piirivalve ameti kopterid tihti peale ja see on loomulikult kõrgema riskiga ala. Ja omakorda on seal lähedal siis näha ka välisluureameti ja kaitseväe nii-öelda piirangualad. Ehk siis kui juhtub nii, et teil on vaja näiteks just lennata seal alade sees, siis tegelikult te klikite sinna oma asukoha peale, kus te lennata tahate ja teil avaneb kaardirakenduses kolm eraldi lehte, mida saab nagu jälgima, et on nüüd 1, 3, 2, 3, 3, 3. Et seal on just oluline, et järgida seda, et te vastate siis nüüd kõikidele nendele piirangu tingimustele. Aga igal juhul see droonikaart teeb droonilennutajate elu ju kordades lihtsamaks, kui veel mõni aeg tagasi tuli 3 päeva varem ette teada, kuhu ma lähen, mida ma seal drooniga teha taan ja siis nii-öelda luba selleks saada, siis tänapäeval enne seda vajale. Noh, tegelikult me oleme siin lennuliiklus teeninduses ka koos Transpordiametiga pikka aega vaeva näinud, et teha ikkagi see elu lihtsamaks ja nüüd kui tulid uued regulatsioonid, siis jah, me oleme nagu loonud esimesed etapid, et tõesti teha elu lihtsamaks. See avatud kategooria seda võimaldab. Nende alade taga tegelikult ei ole nagu selline ühepäeva töö. Et see on tegelikult päris pikk protsess, mis me läbisime. Me hindasime kõiki mehitatud lennunduse jaoks loodi instrumentaalprotseduure, et need alad nagu siis luua ja just proovida siis nagu drooni lennutaja vaatepunktist ka teha selline võimalikult sõbralik keskkond. Et mis juhtumeid on droonidega olnud näiteid elust enesest? No on olnud erinevad juhtumeid, millest kõigest kindlasti rääkida ka ei saa ja millest mina ka ei tea. Aga jah, kopteripilootidel näiteks ka piirivalve kopteripilootidel on olnud minu teada suhteliselt lähedane kokkupuude drooniga, mitte küll kokkupõrge, kus nad seda drooni ikkagi juba enda kõrval väga lähedal nägid. Miks see droon seal oli? Noh, näiteks Mustamäe platsi juures enne võiski vabamalt lennata ja siin olukord võiski juhtuda, mis on tegelikult väga suur risk. Et nüüd me siis loomulikult teeme kõik endast olenevat riske maandada. Ville Vellend on mees, kes puutus droonidega kokku juba siis, kui need lennumasinad olid ainult üksikutel ja populaarsus laiema üldsuse seas kauge tulevik. Millised olid esimesed kokkupuutud sinul droonidega? Millal see oli ja mis droonid siis ka kasutusel olid? Kõik algas ikkagi sellest, et tundus huvitav midagi ehitada, mis püsib õhus. Ja kuna mul tuttavad olid, lendasid mudel lennukitega, mulle tundus nagu helikopter ilgelt nagu vinge. Ja siis ma hakkasin uurima, et kust ja kuidas neid saab nagu ehitada ja panin esimesed oma käega kokku ja muidugi crashisin ära ka samal päeval. Aga, mis ajal see oli? 20 aastat tagasi või? Ma arvan, pigem seal kuskil 15-16 aastat tagasi. Nii, esimesed lennumasin sai ise ehitatud, esimesed sai alla kukutatud, aga kuidas see ehitamine välja nägi siis? Tuli internetist juppe tellida ja siis need kokku panna ja loota nagu sellele, et
kõik on õieti pandud kokku ja töötab ja tõuseb õhku, aga alati see nii ei õnnestunud. Villem, ma saan aru, et see on üks nendest droonidest, mis oled siis sina omal ajal ehitanud, tutvusta seda natukene. See on ikkagi ka Hiinas tellitud jupid, kokku pandud ja väga algeline lennukontroller ja suht odavad mootorid ja ka gimbal, mis pidi hoidima nagu GoPro kaamerat pilti nagu kuidagi sirgena, aga eriti hästi ta muidugi seda tolle ajal ei teinud. Kui sa meenutad nüüd 15 aastat tagasi droonid ja tänapäevased, kui palju nad on muutunud? Ma ütleks, et see on nagu öö ja päev, need on läinud nagu palju turvalisemaks, palju töökindlamaks ja kui tol ajal ikkagi kõik, mida droon tegi, oli sul konkreetselt näpu all ja sa pidid ise seda puldist juhtima otsast lõppu nagu ühte korvpalli teise korvpalli peal hoidma, siis täna on need kõik igasugused automatiseeritud güroskoobid ja stabilisatsioonisüsteemid nii turvalised, et neid saab kasutada. Sa oled täna ka kaasa võtnud päris hulga erinevaid droone siin, mõned suuremad, mõned väiksemad, mõned ikkagi päris vaata sellised nagu ehtsad helikopterid. Tutvusta neid natukene lähemalt, millega tegemist on? No, kõik hakkas ikkagi alguse sai nendest sellistest helikopteritest, mis on nagu päris helikopteri nagu mudelid. Aga samas on ka siin ikkagi päris 1, 2, 3, 6, 8 tiivikuga neid droone, et kus sa neid oled kasutanud? Kui ma selle kopteri värgiga jõudsin nii kaugele, et meil tegelikult siin Eestist korraldati ka võistlusi selle peale, sain Eesti meistriks, siis mind nagu korjati üles ja pakuti võimalust, et äkki teeks midagi filmimaailmas ja hakkasin ehitama selliseid nagu kaameradroone. Ja kus sa siis oled neid droone filmivõtetel lennutanud? No ütleme oma selle nii-öelda professionaalse piloodina ma olen lennutanud pea üle kogu maailma. Põhiline klient oli Bollywood Indias ja siis ka Hollywood, kes siis tegi üle maailma erinevates kohtades ja igasugused muud väiksemad nagu filmiproduktsioonid. Tehnoloogia areneb aga meeletu kiirusega ja juba praegu on olemas droonid, mis suudavad ka inimesi õhku tõsta ja punktist A punkti B lennutada. Rahvusvahelistel tehnoloogiamessidel on tutvustatud nii nimetatud droonitaksosid, mis võiksid juba lähitulevikus meie linnade kohal lennata. Hetkel on see aga veel tulevik, sest ega nendega lendamine pole naljaasi. Kui selline masin ikka taevast alla sajab, siis on tagajärjed kurvad. Ka pisemate droonide lennutamisel tuleb olla hoolas. Ja näitamaks, et droonidega tuleb hea peremehelikult ümber käia ja ohutus ikkagi enne kõike, siis me teeme ühe katse ja katsel kasutame siis sellist suht levinud drooni, ma saan aru, Villem. See on selline paari aastane standard, jah. Ja vaatame siis, mis need tiivikud teevad siin sellele vorstikesele ja mis nad teevad ka selle kapsale. Ega eriti pikalt ei saanudki drooni lennutada. Läks nii kapsas, nii viinerid ribadeks, kui ka tegelikult droon meil. Droon on seal olla. Õhtal, jah? Küll selle saab korda jälle. Aga tegelikult nalja ei ole ju. Kui sa vaatad tegelikult ka sellele kapsule, siis seda sisse lõigad, see on ikkagi päris sügav ja päris korralik. Samuti tegelikult on viinerid ribadeks lastud ja ta ikkagi rapsis ka seda nii-öelda seda puidust varrast kõvasti. Et mida sina ütled, sinu kogenud drooni lennutaja? Arvasid sa sellist tulemust? Ma arvasin, et see on väiksem see damage.
aga jah, siit ikkagi on näha, et nalja nendega ei ole. Nalja nendega ei ole, jah, tõepoolest, et noh, eriti kui ma kujutan ette, et näopiirkond, silmad, siis on ikkagi noh, silm peast välja, kui nii öelda. Ja siis see on, nagu me enne ütlesime ka, et selline suht levinud droon siis. Ja kuigi tänapäeval on juba natuke väiksemad ja ka on need nii-öelda propelleri kaitsnud. Ja mis on veel, et tänapäevastel vist on ka andurid on juba peal, mis siis ka hoiavad, et ta nagu siis, ma ei tea, vastu inimeste lendaks. Ei lase millegi vastu lennata, jah. Droon on aga erinevaid. Kui meie kasutasime siin katse seda, ütleme noh, nimetame väike valge, siis Ville, kus sellised tiivikud pöörlevad? No ikka seal kinomaailmas, kus suure kaamerad tahetakse õhku tõsta ja seal on sellised propid on tavalised. Ja no nendega ei oleks küll üldsegi nüüd mitte mingit küsimust. See kahju oleks ikkagi väga suur. Ma arvan, et võib. No ja ma ei kasutanud erilist jõudugi. See läks nagu sulavõis praegu läbi. Mida sa soovitad algajatele droonilennutajatele ja võib-olla mis on ka need suurimad eksimust, mille vastu siis inimesed droonilennutajad eksivad? No ma arvan, tuleks alustada väiksema drooniga. Võib-olla sellisega, millega saab toas lennata alustuseks ja millega pärast saab siis ka uue aga toas minna. Lennutamiseks, need on ikkagi päris pisikest ikkagi. No seda jaa, ikka toas aga, mitte. Aga nad, nendega on pärast võimalik kõue ka minna. Need väikesed on tänapäeval juba päris võimsad ja head. Ja simulaator. Alustada puldist, osta simulaatori programmi, need on taga tasuta olemas ja harjutada ja siis minna päriselt asju lõhkuma. Või siis mitte lõhkuma. Aga sinu pilgu läbi, mis on kõige suurem eksimus, mida droonilennutajad teevad ja võib-olla algajad droonilennutajad? Kohe kõrgele ja kaugele. Kõrge ja kaugele. Selles, et pigem jah, et ikkagi peaks kohanema õppima, tahetakse kohe seda võimsust proovida ja seda kiirust. Jah? Tuleb õppida omama kontrolli drooni üle. Et sinul on 100% kontroll, sest sina oled piloot ja sina vastutad. Ja seda kontrolli nagu hoida või õppida kaugele ei ole väga hea. Kõige parem on seda õppida, kui droon on väga lähedal sinul, sa tunnetad kõik, sa tead, et droon on täielikult 100% sinu kontrolli all, siis võib minna kõrgele ja kaugele edasi. Mehitamata õhusõidukite käitamine jaguneb Eestis riskitasemete alusel kolme kategooriasse. On avatud kategooria, erikategooria ja sertifitseeritud kategooria. Euroopas kehtestatud määrustega siis jagatakse drooni mehitamata õhusõiduki käitamine kolme kategooriasse. Avatud kategooria on siis kõige siis väiksema riskiga käitamine, kus ohutus tagatakse siis vastavalt kindlate nõuetega. Avatud kategooria nõuded on näiteks see, et maksimaalne lennutamise kõrgus on 120 meetrit maapinnast. Lennutamine peab toimuma alati visuaalses otse nähtavuses. Ehk siis mina, kes drooni lennutab, mina pean drooni oma silmaga nägema, et ta ei tohi kuskil puudega metsa taga olla. Just. Lisaks maksimaalne avatud kategooria mehitamata sõiduki maksimaalne siis stardikaal on 25 kilo. Ei tohi lennutada näiteks inimrühmade kohal. Tuleb hoida siis ohutud kaugust kõrvalistest isikutest ning lisaks lennu ajal ei tohi vedada näiteks ohtlikke kaupasid või siis lasta kukkuda mingisugusel materjalil. Erikategooria ja avatud kategooria erinevus on siis see, et kui käita ei suuda täita avatud kategooria nõudeid, näiteks ta suudab, tahab lennata kõrgemal kui 120 meetrit, tahab lennata drooniga, mis on raskem 25 kilo või siis lennata nii-öelda väljaspool visuaalset otsenähtavust, siis liigitub automaatselt käitamine erikategooria alla. Sertifitseeritud kategoorias on see nii-öelda ohutuse risk nii kõrge, et põhimõtteliselt on ta võrreldav mehitatud lennundusega. See tähendab, et sertifitseeritud kategoorias tuleb näiteks sertifitseerida nii õhumasin kui ka käitaja ise. Sertifitseeritud kategooria lennud on näiteks droonitaksod, ohtlike kaupade vedu, suurte näiteks inimmasside kohal lennud. Inimesi on juba aegade algusest taevas ja linnutiivul liuglemine paelunud. Reisilennukite saabumisega muutus maailm just kui palju väiksemaks. Droonide saabumine võimaldab aga pea iga ühel hakata piloodiks. Mida arvavad droonide entusiastid Nemo Vunk ja Ville Vellend? Milline saab olema lähitulevik? Kas tõesti hakkavad inimesed droonidega tööle ja koju lendama?
Kindlasti varem või hiljem see juhtub, et kui akud on piisavalt valmis ja head, siis droonide taha see täna enam ei jää. Et küll aga seadusandluse taha veel, aga Eesti on võtnud suuna täna, et saada drooninduses tipptegijaks. Et täna on loodud selline ümarlaud, mis ka panustab sinna väga, väga palju ja Tartu Lennu College näiteks, Lennu Akadeemia. Et ma usun sellesse, et me saame olema üheks riigis, kus saab olema võimalik esimesed hulgas. No, ma arvan, pigem täna droonid on umbes selles kohas, kus enne teist maailmasõda autod olid, et kus nagu kõigil olid nagu olemas ja kõik nendega sõitsid, aga samas maal ikkagi sõidati hobusega edasi. Ja kui me võrdleme nüüd neid autosid ja tänapäeva autosid, siis seal on toimunud väike areng. Et ka droonidega, ma arvan, toimub veel suuri arenguid ja see on üsna ikkagi lapsekingades kogu see tehnoloogia. Kõik algab ikkagi meist endist. Olgem siis eeskujuks oma lähedastele ja teistele droonilennutajatele. Järgige droonide lennutamisele seadusi ja kasutage ka droonikaarti. Ohutud lennutamist. Kõike kaunist. Tšau!